Sertin, li trouv enn mo pli fasil parski li adres nou bann anplwaye, kontroler ou sofer, e ki alafin, zot pran larzan de lakonpagni pou zot prop bezwin. Epi, la, li dir, nou ena osi denons laksion dont mo fer mansion a tout lezotorite konserne. Li dir ki li pa kapav vinn enn prwa fasil a sertin malfra, pou ki, pou X rezon, rant dan vis, pran cutter, ou sinon azir ninport ki, avek ki mod doperasion, e agres nou bann anplwaye. Bizin kapav pran zot responsabilite, parski nou konsidere tou travayer dan sa pei la, li bizin kapav santi li proteze. E seki nou konsidere ki nou pa gagn le soutien voulu de lapar de tou le konpagni, osi bien di minister. Mo donn pou zanvie. Zanvie, depi nou koumanse, nou kontan ke kan nou fer kanpagn osi lor laksidan, me li osi telman inportan. E nou osi koumans kalkil le nonb dagresion, me inportan. E nou osi koumans kalkil le nonb dagresion ki nou gagne. Mo pran lasemenn dernier. De ka dagresion lasemenn dernier. Kot nou trouv enn group dimoun, li rant dan enn kabinn ki nou apel stand, li agres lofisie ki sipoze donn bann depar. Nou denons li a lapolis. Apre enn semenn, mem dimoun avek so gang rekomet lak ki nou fek fer mansion. Eski bizin ena mor dom pou ki lezotorite koumans reazir? La, nou trouv, kan nou kriye, nou trouv le minister finn reazir. Li finn met an plas enn komite ki nou apel Assault on Bus Crews, chaired by so attaché de presse. Nou osi dir ki lane dernier finn enn move souvenir pou nou, kan travayer finn gagn bate dan lagar Limigrasion, epi kan travayer finn reklam so drwa, nou trouv sertin konpagni, sertin managers ki finn lisansie nou lansien kamarad o nivo TVS. E pou soutenir seki mo dir, mo kone ki zot pou koz Employment Rights Act, me nou dir non. Nou kone ki ena enn lalwa an preparasion ki pe protez bann fonksioner. Nou dir non, an lign avek seki prepare pou bann fonksioner, nou oule ki nou osi travayer sekter prive, travayer transpor, li bizin integre as one. Nou pe reklam ki dir si lalwa. Lot fe markan ki li bon ki bann kamarad zournalis kone, bann patron, zot ena enn sistem de sirveyans, nou apel kamera. Sipozeman, so outcome se ki li bizin asir sekirite so bann anplwaye, setadir sofer, kontroler e le pasaze osi. Nou kapav dir ki, malgre lintansion bonn, malerezman, mo dir bien, le 30 1er 2018, dan okenn ka dagresion ki finn fer lor sofer, kontroler, zame kan nou fer enn case a lapolis, nou finn gagn lagreser. Malgre zouti ki finn mete, setadir le fame kamera. Me par kont, lezanplwaye finn gagn demision akoz kamera. Alor, nou pe dimann a lapolis osi, o komiser de polis. Nou pa kone pou X rezon ki fer zot touy sa seksion la, me par kont, zot gard lanvironnman, zot gard polis di tourism, nou pe dir reorganiz lapolis di transpor. E nou dimann osi o minister, o minis personelman, ki bizin ena sa seksion de lapolis ki nou apel polis di transpor, parski li kapav et dan bann plas ki nou apel kartie so. Par exanp, dan tanto o nivo de lagar, ou sinon, san ki nou takse sertin kartie, Baie du Tombeau, e le pli pir, le dimans matin, ou sinon samdi tanto, pre kot bann diskotek, e le landime matin, kot dimoun nepli oule peye an sortan de diskotek. Alor, nou soulev bann pwin, e sa bann pwin la, mo krwar, o nivo di minister osi, me nou atann, nou dir bien, UPW atann avek fors, ok, ki seki nou fer mansion o nivo di minister, ek seki nou pe dir zordi swa respekte. O ka kontrer, nou pou bizin donn bann mo dord a nou bann kamarad sofer, kontroler, pou ki pa pran bann risk dan bann moman tardif, ou sinon dan bann plas ki nou fer mansion, san ki nou pe dir nou pou deles le pasaze. Nou pa pe dir sa. Me si ena enn swa pou fer ant nou lavi, sel de nou fami, nou pou bizin fer seki legal.